Nyob zoo, hnub no yuav qhia txog ib txhia pauv neeg thiab. Nqa cov npat no mus pauv neeg na. Los saib tau no, tus twg tsis paub los txawm nkag mus ntawm qhov ceev twm ces mus ntawm, mus txog no, koj nias qhov tom no. Ces nws pom li no na, ces nej muab nej cov npat xis npua ntawm pauv, tsis los nyiaj los tau li thiab. Hauv los vam muaj xws li no, pauv lub tsho lub ris na. Nej nyem txog, nws nce txog 100 ces laiv lub tsho lub ris na, nyem ib teg ces nws maj mam nce. Ib teg nws nce me me no xwb, nce 10 percent xwb. Nej nyem cov npat xis npua ces nce siab zog. Cov npat no nej mus tua yeej ib npat ces lawv puas peb daig peb daig rau nej. Nyiaj ua tsis tau, muab cov npat no xum na. Kuv tsis tso xiam na, qhov no kuv tso xiam kuv hais lus no xwb. Ces tshuav lub tsho lub ris xwb mas. Ces tshuav ob lwm yog tau lawm, tau lub tsho ris ces tshuav lub tsho ces koj nyem ib lwm ces laiv lawm ces. Ces koj tsis txaus ces koj mam mus tua ib mev es pub lawm peb daig no es twg tau noj caj mev es tua hiam tsis laiv xwb. Es twg lawv pub tas na, mev peb daig, mev peb daig. Tam sim no tau na, kuv los saib nej saib na, zoo ua cas. Nkag mus qhov pem tua, lub tsho los, ob koom no, ces laiv npat los yuj ib daim. Hnav tsho nej saib, tsis muaj lub ntsej muag thiab tsis muaj lub xab khau, tsis pub. Yog leej twg tsis paub ces los saib no thiaj paub mus ua. Nej nkag mus ntawm qhov ceeb tes ntawm cov tib thim na, ces nej mam nkag mus qhov thib ib saum ກົດໝາຍ, sib ntsib dua lwm zaus na, ua tsaug.